Selamat sore Bu. Sore. Sebelumnya perkenalkan, nama saya John Edward Tapenta Tarigan. Saya perawat dari Poltekkes Kemenkes Pontianak sebagai mahasiswa. Maksud saya datang kemari itu ingin melakukan penyuluhan Bu, yaitu promosi kesehatan tentang pentingnya menjaga etika batuk, terutama di masa pandemi ini ya Bu. Ya, silakan. Sebelumnya saya akan memberikan Ibu sebuah leaflet, bisa dipegang Bu, kita baca ya. Bisa dibuka Bu leafletnya. Di sini ada tertulis di bagian pertama itu menjaga etika batuk. Bisa kita baca bersama ya Bu. Etika batuk itu apa? Itu tata cara batuk yang baik dan benar, yaitu menutup hidung dan mulut dengan tisu ataupun dengan baju agar bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Berikutnya Bu, kita baca di sini tujuan etika batuk, yaitu mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas ya, dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Droplet dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menular ke orang lain di sekitarnya melalui udara. Lalu, mengapa kita mesti menutup mulut di saat batuk ataupun bersin Bu? Penyakit sistem pernapasan yang serius seperti influenza, batuk kokol, sindrom pernapasan akut yang teruk atau SARS, dan TB merebak melalui batuk dan bersin. Itu sangat berbahaya Bu jika Ibu sembarangan batuk tidak menutup mulut, apalagi di masa pandemi itu bisa menular juga ya Bu. Oh iya, jadi kalau menutup mulut kalau kita batuk atau bersin gini ya? Iya, benar sekali Bu. Berikutnya kita bisa baca di sini, penyakit-penyakit ini boleh merebak dengan mudah di kawasan yang sesak dengan orang ramai, yaitu bisa dikumpulkan di tempat kerumunan Bu. Nah, berikutnya adalah apa saja yang diperlukan saat batuk. Bisa kita baca di sini Bu. Bisa menggunakan tisu ataupun lengan baju Ibu, ataupun bisa masker juga. Ibu kalau keluar sering menggunakan masker atau tidak Bu kalau boleh tahu? Ya harus wajib menggunakan masker karena masa pandemi ini. Kita takut juga. Ya, bagus sekali Bu. Terima kasih Bu sebelumnya Bu. Lalu cara batuk dengan baik dan benar. Yang pertama bisa kita baca di sini, menghindar dari orang lain atau sedikit berpaling. Ini maksudnya di saat Bu sedang berbicara dengan lawan bicara Ibu, di saat Ibu ingin batuk, disarankan Ibu menjauh sedikit dari lawan bicara Ibu atau tidak membelakangi dia sebentar untuk batuk. Kemudian tutup hidung dan mulut menggunakan lengan baju seperti yang kita bisa lihat gambar di sini ya Bu. Lalu yang ketiga, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu, maupun itu tisu biasa ataupun kain bisa juga Bu. Lalu di slide berikutnya dalam langkah kedua itu di sini setelah batuk menggunakan tisu tadi atau kain Bu, Ibu bisa buang tisu itu ke wadah tertutup ataupun tong sampah ya Bu. Ya, kemudian langkah ketiga, apabila Ibu sudah sampai di rumah ataupun mungkin menemukan tempat cuci tangan, Bu bisa cuci tangan dengan sabun dan air bersih yang mengalir atau gel pembersih tangan, ataupun Ibu sering tidak membawa hand sanitizer kemana-mana Bu. Setiap keluar itu saya membawa hand sanitizer karena tidak bisa setiap saat mencuci tangan karena nggak ada air, jadi siap-siap hand sanitizer. Meskipun bisa ya Bu menggunakan hand sanitizer, terutama di masa pandemi ini harus siap selalu. Iya. Yang berikutnya itu adalah langkah keempat. Jika ingin berkeluaran di luar rumah, Ibu harus selalu menggunakan masker ya Bu. Iya. Ya. Berikutnya kita bisa baca, kita bisa lihat di sini brosur dengan stop batuk sembarangan. Ya. Lalu berikutnya ini hentikan penyebaran kuman-kuman yang membuat Anda dan orang lain sakit. Yang dimana itu kita lebih baik mencegah daripada menyembuhkan. Ya. Baiklah Bu, untuk penyuluhan saya pada sore ini, saya ucapkan terima kasih Bu untuk waktu yang sebentar ini. Sebelumnya saya mohon maaf ya Bu mengganggu waktunya sebentar. Kalau begitu saya pamit izin mengundurkan diri Bu. Sekian dan terima kasih Bu. Selamat sore Bu. Iya, selamat sore. Terima kasih banyak karena saya sudah mendapat ilmu dari Anda. Iya Bu, sama-sama.